Dengan kisah khabaran jamun masa kerajaan Nabi mulia, masa kerajaan Nabi Sulaiman yang mat hukuman bansi gondonya, masa kerajaan Nabi Sulaiman yang mat hukuman bansi gondonya. Ni basi urona bijak muen kadengan angin sajan seruta, kan Nabi nedu atuh kurusi angin bapot lengan siklap mata, kan Nabi nedu atuh kurusi angin bapot lengan siklap mata. Oh bersaret roba sabah tempat gemusyawarah kenebah raja, Nabi gedanyang bak mandum cicem toh serekat temlon boh keraja, Nabi gedanyang bak mandum cicem toh serekat temlon boh keraja. Seot pojam po tuanku ampun nyonyo pasi gam non boh ke raja, sebab si gam non rupa nu cedah lagi ngon hebat bule mata, sebab si gam non rupa nu cedah lagi ngon hebat bule mata. Mata jibulat baba mengkue lepas tasabet di gambar raja, Nabi Sulaiman masakan tujuh tukem dum cicem lah